mettre comme ça, après je les fais à la poêle.
j'ai trop envie aussi d'essayer. Je sais pas si t'as vu le cadeau qu'on allait chercher avec Vierge, le coffret pour moi, que j'avais commandé, qu'on allait chercher à la poste. Non, j'ai vu que la pêche. Ouais, en fait, c'est un truc qui se fait, tu sais, comme les jambes de bureau qui se visse à la table comme ça, qui est coupé. Et en fait, dessus, tu mets. T'as une lampe. Non, je mettrai de la musique en fait. De toute façon, je peux pas parce qu'il y a de la musique, tu vois. Et enfin, il faudra que je mette une musique libre dedans. Et il y a une lampe, tu sais, en lune comme ça pour allumer. Et un support pour mettre le téléphone. Ou pour mettre aussi un micro. Et en fait, l'idée c'est de filmer, d'enregistrer en même temps, tu vois, quand je colorie ou que je dessine, voilà, pour faire un style MDR, tu vois, pour voir si ça plaît ou pas, tu vois, essayer de le faire pendant un moment. Qu'est-ce que ça niente. J'aimerais trop aussi, tu vois, avoir un micro potable pour faire ça. Donc là, j'en ai acheté un à 2 balles sur AliExpress, que j'ai pas encore reçu, mais que je vais recevoir, qui enregistre en stéréo en fait. Mais bon, je pense que c'est un peu de la merde, mais je vais essayer. Et puis, j'aimerais bien en fait en avoir un d'extérieur avec une bonnette pour pouvoir enregistrer des vagues, enfin tu vois, des différents sons comme ça, les oiseaux, les écureuils qui s'éclatent l'œil. Les serpents qui sont pour s'étendre. Les araignées qui font des pays. Les crocodiles qui font des tours d'ivoire. Les colons. Putain, c'est toujours. C'est bien, il adore manger des trucs comme ça. Puis après, il joue aussi, mais pas trop. Donc normalement, je peux faire de la tête pour que ça soit mieux. Thierry qui t'attend. Ah, c'est celui-là. Pas comme moi. Tu mettras celui-ci, tu seras là. Là, ça fait rien. Un fleur, faut que ça cher. C'était un gars. Il te faut un micro comme ça? Mais je t'enregistre pas. Non, mais tu me le mets devant la tête, je peux pas le voir. Tu me dis un micro comme ça. Mais t'as ça, toi. Mais ça, c'est quand j'étais à la Courade ou au Djembé, j'enregistre. Et Ah bah ouais, c'est vachement bien les trucs comme ça. oui, même au Djembé, j'enregistre au Contini. Et ça, tu vois, tu as deux micros. Il y avait une bonnette, je sais plus. Ouais, c'est Et vachement bien ça. tu as une carte Zoom, tu peux enregistrer en double paiement ou en. Une carte Zoom, ça c'est quoi une carte Zoom? Une carte Mémoire. Et puis tu vois, tu peux. Là au côte, c'est pour couper des petits bruits parasites, niveau automatique et format MP3 www. Mais là, ça prend plus de place. Mais c'est bien ça. Bah ouais, tu l'as payé combien ça? Ouais, elle a bien enregistré avec ça en fait. Ouais. Un Zoom, ça vaut, je sais plus combien. La marque c'est Zoom? Ouais. Et ils en ont, après ils en ont des carrés aussi bien plus sophistiqués. Enfin, plus sophistiqués. Ouais. Ouais, c'est des trucs comme ça qui. Et moi en fait, celui que j'ai acheté, c'est juste un petit micro qui se branche en jack. Et ça fait comme une antenne en fait, tout à gauche droite. Mais après, tu vois, je pense que les composites ils doivent pas être top, tu vois, tu dois avoir un peu de.
Donc un jour, mais c'est pour tester quoi. Pour tester, pour voir si je le fais, tu vois, si ça me. Et Sophie Marie, quand on a joué pour la Rouennaise, là, la course en Vendée, il a fait des vidéos avec les mouvements de sa musique au-dessus quasiment. Ah ouais. Des jolis trucs. Qui? Marie Piazzi qui arrive, là, cette dame, la cour. Ah ouais. J'en fais quoi de ça? Je le ferme et je le. Ferme, tu remettras un coup de main. Là, je pense que si je propose à Annie de Tiens, faire regarde, ça. tu vois, ils sont tous là, les Olivons, 88 € celui-là. Ah ouais. Mais je te prête si tu veux essayer. Hein. Là, je suis pas prêt d'être dans un test. Si tu veux. Mais ouais, j'en ai plein qui utilisaient ça. Et ouais, j'allais dire, tu vois, Annie, je pense que. Parce que je lui ai dit, vu que vous aviez fait une enveloppe pour toutes les deux et tout ça. Donc elle a dit non, non, bah, tu regardes. Mais tu vois, je pense qu'aussi je dis que bah, ça peut peut-être nous servir pour un aller-retour en Corse. Ah, bien sûr. Oui, je disais encore s'il faut demander au Gérard, dans leur propriété, parce que c'est quand même. Tu vas à la plage à pied, puis c'est joli, tu te souviens ce truc? La petite église en plein air. Pourquoi? Parce que là, j'ai compris que c'était carrément la plage de Porto-Vecchio. Tu l'as dans qu'il y avait sur la plage? C'était le même endroit. Non. Moi, je me souviens aussi. Non, non, on était à la grande plage, mais au bout, chez eux, il y a un ponton, tu te souviens, là, il y avait. Bon voilà, comme ça on va se faire un petit. Si on avait des courses, on aurait pu faire Moi, j'ai mangé un bout de saumon et un morceau de camembert derrière. Je sais pas, t'as mangé. Ah, mais t'en manges pas. Mais ta mère, elle m'a mangé. T'en mangeras de faire à l'autre. Ouais, j'aime bien. On mangeait que des pommes. Ah oui, c'est vrai que t'as mangé. Quelle heure il était? C'est pas la manger encore. Si, Ah bon? 19h21, tu rigoles ou quoi? Bah, vous voulez manger maintenant? Ouais. On peut regarder ton carnet de dessin. On n'a pas fait que des cognasses. C'est bien dommage. Chaque dessin qu'elle a fait raconte une histoire. Ils sont très jolis. Ça aussi? Il y en a un, il y en a deux, c'est des journées, l'autre c'est le contenu du sac. Ah, je l'ai pas vu. C'est toi qui l'as fait? Ah oui, il est joli ce souvenir. Je sais pas s'il a le nombre de doigts. J'avais envie sur les journées faire des séquences. C'est bien ça. Mon sac, t'as pas vu le contenu de mon sac? En plus, ça, je trouve qu'on est traché pour mon souvenir avec ses mots. C'est où le contenu de ton sac? Tu vois un sac d'un côté.
Ne, un taxi. Un taxi, taxi. Celui-là, quoi. Achète-le en plastique. Tu sais où est le citron en plastique? Ah bon, on l'a peut-être pas remonté. On l'a peut-être pas remarqué. Mon Dieu, Alain, tu crois pas? Tu dis ça, j'y crois pas.
Ouais. Là, j'ai pris la tienne. Tu veux une boucle de Lambrusco? Je vais pas vous payer avec du canon. Bon appétit. Je sais pas s'il y a 3 tranches de saule. J'ai mis un peu de beurre salé, mais On l'a mis. j'ai mis un tout petit peu de. Oui, je reprends plus. Curry. C'est encore meilleur que meilleur. Bah, j'aime bien froid, mais chaud, je trouve que c'est le rose en plus. Ah oui. Seul le soir, elle regarde pas la télé. Tu as Netflix, on va regarder Netflix. Qui est-ce qui a dit hier qu'il y avait un truc à voir sur Christelle sur Netflix? C'était quoi? Je sais plus. Peut-être une à voir. On mettait 12 francs. Quoi, un documentaire ou Je sais pas, j'ai juste entendu. C'était un film à voir sur Netflix. Ça suffit ce soir. Il sortait tellement fort le fromage dans le trou, j'ai mis dehors. On avait donné beaucoup plus que toi. T'as mangé plus vite. Tiens, moi, je vais pas manger ça. Tu peux. Bah, un petit bout. Pas tout. Un petit bout. Tu ne veux pas? Dis donc, dis donc. J'ai adoré les crevettes
dis, bon, allez, pourquoi pas, de toute façon, maintenant je suis déshabituée, en fait, gratuit pilule et ça fait parfumer tout. Tu as fait passer le temps. Très gentil. Comment? C'est du coup, ça va. Rien, elle est enfermée, tous ces fous là. Que quand on va manger. Et que toi, on a mangé à midi. T'as du pornographie? Non, mais midi, on a mangé en bas. Des tourniquets. Ah, Mais Virginie, elle avait son paquet de fromage. ouais. C'est ce que je me suis dit, ouais. Peut-être comme ça qu'il était. Il n'a pas voulu faire de la corne. Elle avait vraiment des trucs sympas. Ouais. Je suis tombée, mais je le dis par hasard, parce que je savais même pas qu'il y avait ce petit marché de Noël là. Et ouais, c'était vraiment sympa. À Odissia, c'est là où il y a quelques tentes. Donc il y avait là où j'ai pris mes bijoux et puis l'autre stand qui était sympa aussi où elle avait quelques bijoux, les prix de la boîte de gage. Maintenant, je vois plus de lait purée. De lait purée. Moi, je veux bien. C'est du coca, c'est du Bah, oh, quel est mon chaud là? Ou j'ai coca? Quel est le chaud? Le mélange des deux, ça s'appelle un kéo. Tu vois celle qui chante là. La guide lui demandait, parce qu'elle est bien en groupe, je sais pas quoi, elle dit vous aimez qui dans ce groupe le plus? Alors elle dit, puis il dit vous aimez pas le batteur? Elle dit non, il est trop petit. En regardant la guide. Elle fait non. Bon. La guide dit mais votre mari ou copain il mesure combien? 1,96 m. Il dit ah oui, donc vous en faites la moitié. Elle a fait réagir tout de suite. Parce qu'elle est plus petite que Nagui, elle. Tu vois, ça fait 2 années que j'ai une grosse migraine pour Noël, donc en service. Hier, j'avais pas de migraine. J'ai
Mais t'as vachement perdu, hein, moi, depuis la dernière fois que je t'ai vu encore. Je vais guérir. Tu sais à combien t'es, là? Non. Je sais qu'il faut que je change mes jeans. T'as vachement perdu le vide. Mes jeans. Il faut que je change mes jeans. Moi, j'ai plus vu les autres. Ouais, ouais, ouais. Ça bouge vachement, c'est bien. Ah, Dans son temps, je peux dire Qui Tim. Ouais. Mais généralement, il fait très attention à ce qu'il mange. J'ai plus l'habitude. je pense qu'en fait, il y a plusieurs youtubeurs, tiens, de gosses qui se font des challenges comme ça, ils font gaffe et ils font des pompes et des machins. J'en ai vu un notamment qui avait fait pendant un mois, il s'est mis tous les jours à faire 100 pompes par jour, je crois. Alors au début, il faisait n'importe quoi, il me dit, bah, à chaque fois, j'ai des super comprendre. Des fois, j'étais en soirée ou quoi, ou avec mes potes et tout. Les autres, ils sont derrière. Il dit, ils sont super sympas, et moi, comme ça, je peux faire mes pompes tranquilles, eux, ils sont compréhensifs. Et il y a ça, et puis le fait que 27 ans, il marche beaucoup. Ouais. J'ai pas l'habitude de marcher comme ça. Même pour aller sur terre. Parce que comme il prend une ligne de bus, c'est pas des scolaires, donc ils ont des horaires très particuliers. Et ça correspond pas toujours. Et je peux être en retard. Quand il va partir à pied, je sais pas. Ouais, c'est pas mon préféré, moi, le Saint-Christophe. C'est pas ce vin-là que j'aime plus. Moi, j'aime bien les vins rouges quand on cave, le champignon, etc. C'est bien. T'as goûté celui-là? Je connais le Lambrusco. C'est pas tous les mêmes. Bien aimé celui-là aussi. Ça, faut prendre de l'apérole. Tu devrais bien aimer ça, tu sais, comment ça s'appelle, les spritz. Tu sais, il en avait fait, on parle, c'est les boissons, les cookies à l'orange, là. Le Et ben, brûle. c'est un peu à l'orange. C'est super bon, ça, c'est avec du Lambrusco, tu peux mélanger. Non, ils le font avec du. Prosecco. Est-ce que c'est joli? Putain, Manu, il poste que des trucs de vin et de bar. Quoi? Manu, il poste que des trucs de vin, de bar. Il a posté un truc l'autre fois de gros craquage. Et non mais, parce qu'il a dépensé beaucoup d'argent. Il a acheté je sais pas combien de caisses de vin, sa table elle est. Et je pense que c'est bien des trucs de merde en plus. Et donc il a mis ça sur Facebook. Moi, il emmenait Karine avec son gros que j'ai eu au maternel à Chirac. Ah oui, c'était ça. C'est deux frères jumeaux. Au maternel, il faut ça. Lui, il a des enfants. Les parents très sympas. Il a son âge. Je pense à peu près.
J'ai mis une grosse rondelle de citron.